Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N baadimmaa, ŋa i kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. I la kumakaŋo ɲiiɲaata, a benta, a laa kuuta. Ɲiŋ kumoo, i ye a koroosi baake le, i ye a je kuu le fanaŋ. Bari moolu ka meŋ fo le mu, ntolu maŋ tara n faŋ bulu, ntolu be Senegal loolu le bulu. Niŋ i ye n laa ɲaameŋ, n ka laa wo le ɲaama. Kaatu i ye kuma fo jaŋ miŋ ye a loŋ ko a kumoo kummaayaata baake. Alifaa baa meŋ be ko Gambia la ambassador, wo kummaayaata le ko. Moo meŋ be banku koteŋo niŋ a la bankoo teema. Wo be bundaa baa le to. A maŋ tara caakaŋ na bundaa to. Bankoo moolu jikita a la yaaki. A taata daameŋ to, wolu fanaŋ niŋ be jikiriŋ a la. Ɲaa wo ɲaa la ndemma. Banku diŋolu mennu be jee, wolu la jikoo niŋ i la lannoo niŋ liimaaneyaa be laariŋ a kaŋ. Moo meŋ be ko siifaa, niŋ a naata mission na jaŋ, anduŋ a maŋ wuli a faŋ ye, bankoo ɲaatonkoo le ye a kumandi, ka a invite pour a ye naa i dankaa ma. Niŋ wo naata walla njuuru naata naa finti a la naa kono, fo Ala naata naa a tuundi wo la njuuroo kono. Haa, silaŋ wo la baadiŋolu dunu meŋ be i bulu jee a maŋ wara. Bankoo tiyo le la dunu mu ɲiŋ ti. Aniŋ a la dookuulaalu. Wolu le la dunu mu ɲiŋ ti. Baadiŋolu be a kono le, bari wolu ɲanta i lamoyi la banku alifaa le la, aniŋ a feemoolu. Wolu ɲanta tara la wolu le kooma, i ye i lamoyi i la. Wo le mu ɲanta. Bari alifaa meŋ be ko ɲiŋ, banku koteŋo la bidaŋo, i ye wo sunoo tu i kooma, i ye taa wo bidaŋo bayindi. Ali ŋa ɲiŋ kuŋ koroosi baŋ? Ali ŋa ɲiŋ kuŋ koroosi baŋ? Hani ɲiŋ bankoo tuunenta, ɲiŋ la haaju te ntolu la. N ka meŋ fo ali ye ne mu. I maŋ a je a be funtoo kaŋ. Hani ɲiŋ bankoo le be tuuneŋ na, ɲiŋ na haaju te ntolu la. Itolu ka a muta le ko itolu, i be looriŋ kuŋo meŋ, itolu kanariŋ bandiŋo le mu. Bankoo tuta fanaŋ i la haajoo maŋ tara jee. Itolu niŋ i la dimbaalu la haajoo maŋ tara jee. Haa, bari Ali Tallaa Mansoo ka loo misikiinoo ko, misikiinoo ɲaajiyo ka futa Mansa Tallaa ma le. Misikiinoo la ɲaajiyo, wo ka futa Ali Tallaa Mansoo ma le. Kaatu a be looriŋ misikiinoolu kooma baake le. Ka wolu kumbondi. Wo labaŋ kunfaa ko, Ala nte wo mansoo ti. A buka soŋ wo la. A be n faasaa la le. N ka meŋ fo a daa, aniŋ ŋa siyaa, a be n faasaa la le. Ɲiŋ maŋ ntolu je, a maŋ n kalamuta, a maŋ hati, a daa te n na kuu to. Woto ntolu fanaŋ faŋo ŋa n buloo laa Ali Tallaa Mansoo, ate ɲaa be kuwo bee la le de. Ate be kuwo bee loŋ na ne fanaŋ. Ŋa n buloo laa, ŋa n daara wo siyaa, a te ntu la jee, a be n bondi la de. A be n bondi la le de, a te ntu la jee. Yoo, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, aniŋ ŋa katoo lafaa, ŋa duwaa lafaa, n fanaŋ ŋa n kuŋo je. Anduŋ silaa feleŋ bulata samaa sanjaana doolu fanaŋ kono. Wo le mu ɲiŋ député kartee faŋo ti. Ali ŋa n na katoo ke baake faŋ de. N kana juubee ko ɲiŋ kuu doo le tambita, a laata teŋ ne, ŋa sinto faa, wallaahi niŋ n maŋ feeroo bee kata, ŋa duŋ ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo waliŋ, ŋa diyaamu ɲoo ye. Fo Ala ye n maakoyi, ŋa n na dipitewolu jamaalu soto ɲiŋ parliamentoo kono, wo le mu ntolu la saama ti, wo le mu ntolu la ɲaato taa ti. Bari niŋ moolu mistake te, i ye i faŋ disi kolendi siita, i maŋ taa kartoo dii la i la dipitee la minnu ye a loŋ ko oppositionolu ye i loŋ ne. Wallaahi, n kalita Ala la, Ala Mansoo, ate si kuu janji bankoo kaŋ jaŋ. N Kaali ye a je, niŋ kaali ye a je le, n na président, a maŋ a la mansakundaa foŋ foloo. A ka ɲiŋ député carte faa le batu. Niŋ a succeedta ɲiŋ député fayoo to, a soolata meŋ na, a ye wo soto jee. A bi naa, m be meŋ kono, wo mu kuu ndiŋolu ti, m be bisimillahi le, m maŋ Rahman laa jee foloo, saayiŋ Rahim. Aniŋ ka naa tuluŋ faŋ na, mansa ye tuluŋ n na, ŋa naa muru ŋa tuluŋ faŋ na, aniŋ ka naa wo ke. Aniŋ ka naa wo ke de. Aniŋ ŋa kata ŋa duŋ ɲoo kaŋ, ŋa diyaamu ɲoo ye. Surtout n na santo koolu. A loŋ doolu be jee i buka kayitoo karaŋ, i buka feŋ ko, bari niŋ m maŋ feeroo bee kata ŋa duŋ ɲoo kaŋ, député wo député ye i londi daameŋ to, i ye i niyo laa jee ko, nte ŋa a je le ko, moolu be n faasaa meŋ na, i ye loo i kooma. Meŋ ɲanta i ye a je wo ye ke. Hani i niyolu be tu la jee, i niyo landi i ye. Kaari jikoo niŋ landiŋo laata ne i ye i tambindi. Moo kana tuluŋ ɲiŋ na de, moo kana feeyaa ɲiŋ na. Ala baraka baake, ŋa ali kontoŋ. Assalamu alaikum warahmatullah. Ite la kuwo ye a sii Gambia kono, so wo ye naa baŋ, i ye wo furoo bula jee, you know. Ite niŋ i la moolu ali tara sii Senegal. Senegal taa ɲiŋ maŋ naa koleyaa, but a jiibee doroŋ a ye meŋ ke, i naata naa ke ne wuliyaa baakariŋo safee moolu ye, ko a kara daliiloo meŋ na Senegal, a ye a tara tooɲaa nte. Moolu be stadiumoo meŋ kumboo kaŋ, Senegal ye stadium kutoo yele. Niŋ i ye ɲuŋ aniŋ minister bee muumee la, a bee kewu, i bee taata sii Senegal. Niŋ i ye a miira hani a maŋ ke kumbu, hani ko, comme m maŋ ɲaajiyolu soto doroŋ, ɲaajiyolu be a na, niŋ n ko m be kumboo le biriŋ saayiŋ. Ɲaajiyolu be a na, bari niŋ wo nte nuŋ ɲiŋ, n jarita le bankoo bee i buloo le kunto ye wuuri. Wala Gambia n ka a jiibee. Ŋa luŋ saŋo kono, ŋa luŋo cuusi, wo luŋo janniŋ Barrow bo la jee. Ŋa luŋo cuusi, n ka loŋ ko kumboo luŋo ti. Tumoo doo fo Alassane to, fo a la Alassane na kumboo moyi. Ŋa a loŋ ne hani ŋa a ke n sondo moo kono a be a moyi la, bari bituŋ niŋ n wuurita fanaŋ, ŋa luŋo muta n be n ka kumboo wo luŋo la. Gambia la kumboo luŋo, bari silaŋ ntolu be wo le daa to. Tumandoo baata Alassane na kumboo moyi na a bala ye faŋ ɲe. Nte Gambia la kuwo silaŋ wo. Niŋ i la bankoo nte ka diyaamu, a ka ke niŋ tooroo le ti, bari ŋa a loŋ ne a be bo la le de. Dala ka kuwolu ɲaama. Hani Yaya Jammeh the same thing. N taata le faŋ pisaalita waatoo meŋ na, nuŋ wo saŋo la a ye semboo soto saŋo bee ti. Wo saŋo la Ala ye a bondi n kunna. Ɲinaŋ fanaŋ be ke la wo le ɲaama, inshallah. Ala baraka.